Meic gaymei ta gaymei lau thuan. Gay the aniu, kaganv rui ta bam thalayna aniu tuang taanv duan hei kahowmei gay pung the twna ning the. Changkuay khou ta bammei kum guay ni thang thang swna kumna, kabam kumna, guanglaloumei sw kan di tho. Tau kahow ni ma khou ai scripture khatna pa palou ni e. Kalumlu 29 tuang 1 khou rui 2. He tingkauhmei nunc Ringhpouc ta thuan o, kahym khatni kangamv ta thuan o. Ringhpouc tuang hymdaihmei zanc ta thuan o, nthanmei rui karuhna Ringhpouc ta kalum o. Mi hei ringhmei Ravguangc lat re. Asei tuang taanv duan hei ai samlapna kumna ndauh palou ni e. Sunday worship service, Rongmei Christian Fellowship, Delhi, 9 August 2026, 10:30 AM to 12:30 PM. Gaychamv tei Pou Juda Pamei, pastor niw tuang pastor rui laalou puni, zayloumei tei Pou Rigulung Panmei ai rui laalou puni the. Laanc patmei ravsuai, zayloumei, thuanna huaymei worship team, riuloumei khatni huayneymei ganv, hei tei ruina Pou Dipuannang Panmei, chairman, mission secretary rui laalou puni. Tiipatmei ganv, worship team rui lu zaylou the thu, tiipatmei khang huayneylou nimei tei, za Edenpu Gaidualung Pamei, mei rui laalou puni. Kumna na, mi tangv tei nuh gaymei lu nai e, mi tei brother Sumthaulung Panmei khou rui laatow puni. Bible paloumei, Pou Latpiu Chui Gangmei, mi tangv tei gaychamv pri pou. Tiipat, tithaymei ganv, hei tei department azuh khou rui tithaymei ganv tei laalou ni. Kumlana piang patmei lu worship team, kum dat kan nimloumei ravsuai tei pastor khou rui kumna laalou dat puni. Kumna the mi tuang, asei tuang taanv duan thu mi khou rui luailou puni the. Kumna aniu tuang laanc pat ni khou ai suan khwan sini meic gayna i khum kailou the thu kalumlou puni the. Thanmei, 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 ngamparymei Kaipouc, nang zanc hymdaihmei ta thuanc ku e. Nang rui asei tingmik kaganv gaymei khatni panty than gaymei tingmik kathanc nang rui tiilou dana, ntau tuang khum ganv khou aniu rui meic bam khou nang zanc khou guang kariuna bam e. Nang rui bam kazauhlou o, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui meic kathuicna twni lamluailou o. Tau tuang taanv duan khou zaylou nimei nang bangc pu ati hei ni nang rui ding duang chamlou o. Tat pat tat makpui sa nang rui bam duang chamlou o. Mi tuang service lungc khou kadam bai baina laalou nimei, pastor rui pary gaymei raclou nimei khou ni kamei khou ni ding duang chamlou o. Hei na ramh nga riuloumei khatni kalumlou nimei guay tei ni nang rui ding duang chamlou o, nang rui suaihiam tiilou o. Special number laalou nimei khou ni nang rui suaihiam tiilou o. Khatni Bible palou nimei, Sunday school department, Sunday school students katuang department bai baina mi tuang phuamling khou nai bam guay khou ni nang rui taanv duang chamlou padiu khang nang khou nai tuang the. Hei na ramh nga mi tuang service lungc khou zaucsilouna bam gaymei usher ramh the volunteers guay khou ni nang rui suaihiam tiilou tho. Thowkumhmei rui mi tuang bam khou guang ni singguang tang ngam makmei guay khou ni nang aniu rui kadam suaihiam laa tuang kum nang tuang suaihiam meic gayna khou kadam laa chamlou padiu khang nang khou nai tuang the. Tau guangloumei khou rui tat pat tat makpui sa nang rui bam duang chamlou. Sangmei duimei mi tuang program guay hei, mi tuang elements guay hei, aniu pum niw tu guay hei kaloumei le kazauhna, mi guay hei ngamparymei Kaipouc, aniu paap zaeng khou rui theiclouna ringcthau dat kanmei Pu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou mi guay hei kat gulouna huayney tuang the. Amen. Tau hei thuanna huaymei ganv tei laa khou, kumna tau worship team ta invite sw tuang the. Guayna ta kaluai dana gaymei lou thuan. Worship team zaeng rui ni guangna bam gaymei guayna ta riulou dat kaluai e. Tau hei aniu Ravguangc ta thuanc kuna lu suanmei ganv laa cham khou, sa e lu suan gaymei puni the. Kumna khwan sa e guayna neilana suan khang sa ni khou e. Aniu suan lou rey khang hymdaihmei sing 35, lau thuan pat ku the. Worship team rui lu zay suina, aniu ta lu kathan than kumna swan sa nuh khang zay suina zayloumei khang ta thuanc ku the. Lu swan sa khet swan gay, khet swan gay khetna Ravguangc ta thuanna buana swan bam gay, bam gay kan ni bam khou e twna lung gay e. Kumna sini mi, Ravguangc ta thuanmei lu, lu rui thuanmei ganv tei thu mi khou tei luailou ni khou twna ning the. Katang khou, takei ta khang sw ni khou. Riuloumei khatni huayneymei ganv tei, za, Dipuanang Panmei, Chairman Mission Department rui kaganv guang laalou pu tho. Aguayna ta gaymei lou thuan. Sai hei ni Ravguangc khou huayney dat khang, kata thuanc dat khang, buan dat khang, guang karilou bam gaymei guay, lau thiam thau ta kumna Ravguangc zanc khou phuamling za thang rui kumna thuanc riu da re. Ni ruina thuanmei, ni ruina huaymei, Ravguangc ruina laalou datmei, accept swloumei sw pu diu o. Ma, reyliangmei khou, sei hei aniu ding khou thowkumhmei, aniu tuang phuamling khou guanglou reyliangmei nai bam tw ni, nai bammei tei nangniw lwn thaylou ni e, nangniw tuang presence acknowledge lou ni e, kabam kabam khou thau dinglou pu o. Sei ni meic than nai bamna khang the. Kumna kalun lung swna guang dana bam gaymei, raguayna ta kumna Ravguangc zanc khou thuanc riulou dat kaluai e. Aniu ruina, aniu khang, aniu tuang phuamling tan zianna, guangna participate swlou bammei, huayneylouna bammei, ani tiipatlouna bammei guayna ru khou Ravguangc ruina suaihiam gayna kumna tiiloumei sw pu diu o. Kumna mathang khou aniu kumna huayneymei ganv ta guayna lou riu dat khang sw khou. Reyliangmei khou ai kumna prayer points guay ta kumna sa palou rey ni the, kumna prayer points guay ta salou tang kan ni the. Aniu Bible bam khat pon pan samlouna kumna, guayna huayney kariu khang sw khou. Reyliangmei khou praise and thanksgiving aniu ta Ravguangc ruina lamluailoumei, pumc gay rari gaymei tiiloumei Ravguangc, hapta san saeng gayna duangloumei Ravguangc ta thuanc kulou da khou. Reyliangmei khou kumna praise and thanksgiving ta loulou khou, kaneimei khou aniu tuang spiritual life, bumaengh tuang panty khou mbu thau khang, ravchaptatmei khou mbu thau khang, Ravguangc tanzianmei khou mbu thau khang, Ravguangc latpiumei khou mbu thau khang, aniu tuang spiritual life khang kumna kaneimei khou kanei da khou. Kathumhmei khou ruina, thowkumhmei aniu ding khou na swnumei nai bammei thei kumna, huayneylou khou. Aniu kumna ta thu pastor staff za thang ruina zanc kumna thayloumei tuang maek khe, aniu tuang phuamling khou rui kum bam sini kamei kamei thaymei, kaikhunc khou ramh mak ge thei, ruprian swlou lakmei, kazi kalaeng khou zi bammei ramh mak ge thei, ravzauh khang gu bammei nai bam khou na kamei thaymei nai de kumna kaniw zanc sana ni huayneylou khou. Kumna padeihmei khou sei hei aniu tuang second Sunday youth guay khang huayneymei tingmik the. Kumna aniu tuang congregation hei kumna 80% tau hei kumna youth swna bam tuang the. Kumna aniu ding khou, students azuh naina bam e, kumna taanv taanna bammei ni azuh naina bam e, kumna competitive exam thauna bammei azuh ni naina bam e. Kumna aniu tuang youth guay khou kumna sei huayneylou datmei, nkunna huayneylou datmei tingmik the second Sunday khou hei. Youth guayna khang kumna huayneylou da khou. Aniu ding khou ruina Ravguangc ta thaymei, Ravguangc tuang siamruai swmei youth pang khou ruina kumna chau pagay khang huayneylou khou. Ningting tak lana, saengdai lana lungc pagay khang ni kumna huayneylou khou. Kumna youth guayna khang huayneymei, kunna huayneymei tingmik the, kumna youth khang ta huayneylou khou. Kumna panguhmei khou aniu tuang upcoming event kumna naina bam the. Mei khang, kamung kanei khang kumna huayney tawlou rey khou. Aniu 23rd August khou hei aniu tuang Youth Freshers Sunday naina bam the. Mei khang ta guang nimei Freshers Sunday khang kumna huayneylou khou. Kumna kaneimei khou aniu tuang monsoon camp 24th khou ruina takei nimei Manali thang takei nimei tuang monsoon camp khang ta kumna huayneylouna bam khou. Participants, mei youth campers guayna khang kumna huayneylou khou. Mani tuang resource person khang huayneylou khou, camp tuang management director khatni management guayna khang ta kumna ningtowlou khou. Ting hei Hapta kanei khou ruina kumna riu ranvna ni riu bam the. Tei khamei lung kadanmei tuang ni nai e, Ravguangc ruina tingnei gaymei tinailou dat khang, kakum kaganv gaymei tinailou dat khang ni kanei khou. Kumna aniu sing, zaeng a, zaeng ni ta kan puni, sing ni zaeng a ta puni, hei ta aniu tuang camp khang hei, monsoon camp khang khou guayna huayneylou khou, tingnei gaymei tinailou khang, kakum kaganv gaymei tinailou khang, campers guay khou, sunu nanianmei riu mak khang, kumna chamdanv lana bammei khou hei, mapung phou lana takei khang, kumna aniu tuang monsoon camp khang ta kanei pung khou. Charukmei khou aniu tuang Saint Thomas tuang school khang ni kumna ningtowlou ta bam khou. Mi tuang Saint Thomas School hei kaniw ruina lungning dai lana mi tuang bam khang, mi khou huayneymei bam khang kumna tiipatlouna bammei hei, kaniw ta thuanc kuna ni bam khou, kaniw huayneyna bammei bam khang tinailou ta thuanc ku khou, Ravguangc ta thuanc ku khou, kaniw tuang management khou, kaniw tuang school tuang admin khou, principal khou, Ravguangc ruina suaihiam tiilou khang kaniw tuang project guay khou, kaniw tuang mission guay khou Ravguangc na suaihiamlou khang huayney bam khou. Kaniw tuang mission kathanc kumna kanei ta keyna bam e na kumna satowlou pu e. Kaniw tuang school branch kathanc Jangpura khou kumna lat pat dana bam e na sa e. Mi khang kaniw kumna nthuihna ta kei khang huayneylou khou, kaniw tuang school khat Karnal khou ni kumna lat pat dana bam e na sa e. Satowlou pu e, ma'am ruina. Kumna kaniw tuang project mi tuang Jangpura khou khatni Karnal khou kaniw tuang school kathanc branch lat patna bam khou Ravguangc ruina lamluailou kan khang ta kumna kaniw tuang mission, kaniw tuang project khang ta ni kumna ningtowlou khou twmei ta huayney, kumna satow huayney ni khou satowlou tuang e. Mi tuang bam khou bammei hei, aniu guangna bammei hei, kaniw khang puarit sw makmei, kaniw khang liabilities ram makmei, aniu guang mak pang khou ruina huayneylou pang khou, pang khou ruina kaniw khang ni nthuihmei, neihloumei, kaniw tuang mission success swmei sw kandiu o twmei ta huayneylou khou. Kumna saneimei khou, aniu katuang katuang puarit phungc a guang a bammei azuhna khang e. Thowkumhmei tuang puarit sensitive swmei zaeng khou ruina kumna share swlou ngam makmei, ramh e tei personal swmei zaeng khou ruina, kumna Ravguangc kanei kakhou kumna alam khang na kha kumna guang bammei azuh nina bam khang the. Mei tuang puarit, mei tuang thuanc kumei, mei tuang kage namei guay ta kumna Ravguangc khou paulou dat khou. Kumna sei hei ni aniu thuanmei, aniu buanna bammei, aniu huayna bammei, Ravguangc ruina ndauhloumei sw pudi o twmei ta kumna salou rey ni the. Aniu huayney mak hu khou Bible bam khan khou kumna papatlou khou, Latlumei, Latlumei 3 tuang kumna 22, 23 kumna hylou e. Ringhpouc tuang suai makmei ramzian khatni zauzian hei tak mak ge. Nang tuang suai makmei zauzian hei lauthuan kathuic kathanc tan tan e. Swloumei guayna khou Ravguangc suaihiamloumei, suaihiam tiiloumei sw pudi o. Ryanramei sini aniu tuang youth guayna tei kumna kabam kabam khou tha dinglou pu o, nangniw khang kunna huayneylou nimei zaeng ruina kumna kabam kabam khou tha dinglou pu tho. Kumna guayna sa kai kamei points guay hang ta huayney kei the. Nsuan sini kumna hi ding bam thei layna mei tuang ravsuai ta nimlou ne, guayna huayney khou. Daina thungc ku the. Aniu sei hei na khou huayney khang guang mak ganv khou, aniu kage naimei zu khou na khou paulou kan e, suaihiamlou. Aniu tuang puarit guay na khou nsinglou kan e, nang na suaihiamlou pu tho. Aniu khang kage naimei nai tang thay thui makmei zu guay ni nang na mbuna suaihiamlou pu tho twna. Aniu ta mi guay hei aniu nai kei kamei zu guay hei aniu ta thuak paloumeipu phuamling tuang kaipouc Jisu zanc khou thuanc kuna huayney e. Amen. Tau thu kalang khat ta kei dat khang sw di khou. Tiipatmei ganv taw nai the. Worship team ruina kumna lu zaylou kan e thei. Worship, oh, sorry. Tiipatmei khang huayneylou nimei tei ruina, Gaidualung Pamei ruina, ai ding thau dat mak khwan sini, offering khang, puat kai guay khang kalumlou, kadiu khang zaeng khuay tuang he. Hallelujah, hallelujah, ngamprimei ringhmei Ravguangc, nang zanc hymdaihmei sw kandiu o. Kalam kiu thu nang ruina aniu guay tei hap to swan se. Aniu kabam kabam baina kataanv kataanv aniu taina ta bam sini, nang ruina aniu guay tei nkhwan duanglou, gakalouna, sai timik nang tuang suaihiam khung ganv gaymei khou, nang ta thuanc ku cham dat khang, nang ta huayney cham dat khang, nang ruina aniu khang kaganv gaymei tiilou dam khang tini daina thuanc ku the. Khatni aniu ruina guangna bammei tuang nang ta huayney khang, nang ta thuancna guangmei tuang saengluan khou, aniu biu mak sini aniu tuang kaipat swna bammei, aniu guay ruina offering khatni katuang tithe khatni thanksgiving tii guanglouna bam e. Zianthaymei Ravguangc, nang baanc khou tii guanglou de re. Aniu paapum swna lungpi zaeng khou ruina, aniu twnuhmei azuh guay tei nang ruina swn thanlouna bammei, nang ruina nang hymdaih mak khang, nang guangcdic khang nang ruina piulou o. Akhatni bammei, asei timik ani bammei, thowkumhmei thu bammei guang tang chang makna, nang khang tii ni bam sini bammei, kakhang guang tangmei azuh guay ni naina bammei ni nuh e. Mei guay tini nang ruina guang ni mak ganv khou ni nang rui kadaw chomei kasaeng gaymei nang ruina tiilou dana suaihiamlou o. Khatni asei tii patlouna bammei meic kathuicna khou ni nang tuang tak makmei suaihiam tei nang ruina tiilou tho. Tii bam kasuang si bammei nang tuang suaihiam tei ruina gayna kaniw khou mbun lagaylouna bammei nang ruina piulou de ro. Khatni asei timik ni nang tuang suaihiam rui swlouna bammei nang bang nunc kazuh guay khou ni the nang tuang pumtan suaihiam nang ruina mbu layna tiilou o bammei. Guang nimei tuang duan guay khou ni bammei, meic khou ruina bammei nang tuang latpuk khou taanv daina taanv kumei nunc tiswlou pw diu khang khatni nang bang nunc swna nang ruina piulou tan tan pw diu khang nang khou tiiloumei tuang the, thuanc ku the. Zauzian thaymei Ravguangc, nang ruina aniu guay khang kaganv kathuicna khou nang tuang suaihiam tak makmei suaihiam tiilouna bam mak tini, mei guayna hei nkhou lung ngammei zauzian thaymei Ravguangc, Poubauhmei Jisu zanc khou hei nai tuang the. Amen. Thuanc ku the. Offering khang kalumloumei, lu zayloumei khatni offering kakhaloumei meic kathuicna ta ni thuanc kumei dauh e. Ringhpouc Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw di tho. Tau hei aniu khang nuh gaymei lu nai e. Brother Sumthaulung khou rui aniu lu, nuh gaymei lu tei king chang khou kaganv guang laalou pu tho. Mei guay ta gaylingmei lou thuan. Reyliangmei khou Ravguangc ta daina thuanc ku e, kakhun kaganv gaymei khatni katuang suaihiam zauzian guay ta khatni suanmei khang ni, kadaw chamei tiiloumei khang ta ni atuang leaders guay ta ni thuanc ku e. Last Sunday tei aniu tuang chakhwang swmei mission secretary ruina unique sw hakmei khat sa gang tuang. Nang khou country gospel song kummei kasualou sa gang tuang kumna, ai ni khan zaucna meic lu hei phung gang tuang e. Alu ruina US tuang Texas state khou baptism swmei tuang pary de. Ravguangc khou lwmloumei nunc bamloumei tuang environment khou baptism tuang ganv khou tei Ravguangc tuang presence khatni kathan puanmei ngana kumna neihlamei laa towmei tei mei tuang lu e. The summer breeze made ripples on the pond and rattles through the reeds and the willow trees beyond. Daddy in his good hat and Mama in her Sunday dress watched with pride as I stood there in the water up to my chest. And the preacher spoke about the cleansing blood as I sink my toes into the coolest Texas mud. But down with the old man, up with the new. Raised to walk in the ways of life and truth. I didn't see no angels, just a few saints on the shore. I felt like a newborn baby, full of love in the arms of the Lord. Amazing grace, oh, how sweet the sound. There was glory in the air, and there was My sins which were many were washed away and gone. Along with buffalo meat, I forgot to leave at home. But it seems like such a small, small price to pay for the blessed peace of mind that came to me that day. And it was down with the old man, up with the new. Raised to walk in the ways of light and truth. I didn't see no angels, just a few saints on the shore. Felt like a newborn baby, pure love in the arms of the Lord. So it's long and dusty, sometimes the shoulder must be cleansed. And I long to feel that water rushing over me again. I didn't see no angels, just a few saints on the shore. Felt like a newborn baby, pure love in the arms of the Lord. Felt like a newborn baby, pure love in the arms of the Lord. Sui hak ding e ni. Suina swloumei ru khou, ru kani nang, kaipouc Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw tiu. Katuang study, ramei tei, kamei rui taanv bammei kathuic khou success swmei ni sw kan diu tho twna, katowlou dat pi tuang the. Tau hei, aniu khang Bumaengh tuang ta tu ganv nai the. Mi tei guang makmei hu khou, Bible palou nimei ganv nai e, aniu tuang pary ta, nkhaloumei swna mi tei Bible palou nimei tei latpiu sui gaymei khou rui, palou tang kan e tei pastor khang kaganv tei samei duimei, kamei kumna guang a laa suaklou diu khang zaenghuay pi tuang the. Meic guayna rui zauc chamlou khang khatni king chamlou khang, Reymei Korinthmei 8 tuang 1 khou rui 13. Reymei Korinthmei 8 tuang 1 khou rui 13. Ravkhengmei zanc tumei lam khou, ravmaengc khang khengloumei zanc tumei lam khou tei thu, kaniw rui kumna, kaniw rui samei kumna, aniu meic guayna khou thaymei nai e twmei aniu thay e. Mi kumhmei ramthay tei rui lian ti e, tiki nzianmei rui thu tidai thau e. Thow kumhmei kamei thay the twna ningpuimei tei, kamei thay nimei tei thay lam makna e. Ravguangc ta nzianpuimei ta tei Ravguangc thay e. Kumna ravmaengc khang katloumei zanc tumei lam khou thu, ravmaengc hei thu nai changmei rav hamh e. Ravguangc thu akhatna de, baihmei mei ge twmei aniu thay e. Rav the twmei tingkauh khou ni, kandih khou ni nai bam gay nuh e. Rav khatni kaipouc mpeyna nai bam chang e. Tiki aniu khang thu Pu Ravguangc akhatna de. Mi kiu ramh katana damcloumeipu kumna aniu kakhang ring bammeipu hei e. Kaipouc ni akhatna de, mi kiu kapaan rui ramh guayna damcloumeipu khatni kapaan rui aniu ring bammeipu Jisu Khrista hei e. Tiki mi hei meic kathuicna thay mak ge. Meic gaanvsaekc thu ravmaengc khou gut minc langlou lana, ntaw nganvna kaniw mi kumhmei zanc tei tu pwkhou, hei tei ravmaengc tuang zanc the twna ning e. Mi kumna kaniw ramthay suanpui zaeng rui, mi zanc tei rui kaniw ta tii mphuam the twna ning e. Taktu rui thu aniu ta Ravguangc daeng khou tituanc tiduh khang hamh e. Hei tei tu tini, tu ti makna aniu khang maan thuy mak ge. Tu tini gaeng thuy tuang mei ke. Nangniw mi kumcna ningsw nuhmei hei rui suanmei nunc ta tii phey sui mak khang thu ramh thay o. Thaymei nang rui mi kumcna ravmaengc tuang ravkai khou tu bammei ta thaymei khou suanmei ganv khat rui howlou e thei, hei tei rui kata ravmaengc khou katloumei zanc tu khang tiibauclou pulakna cho? Mi kumcna Khrista kakhang rui theicloumei suanmei nang chana ta tei nang ramh thay tei rui swmaan puni. Mi kumcna kaniw tuang suanmei lungning ta tei tii kabiulouna, nangniw chana nunc ruc khou paap taloumei hei rui Khrista ruc khou paap talou the. Mi kumcna taktu rui achana khat ta tii phey suilou e thei, achana khat ta tii phey sui mak khang ai zanc tu dat lak e. Amen. Reymei Korinth tuang 8, reymei Korinthmei 8 tuang 1 khou rui 13, meic guayna khou suaihiammei sw. Aniu scripture portion asei tuang kathay cham khang pa suina pa patlou kamei kata aniu meic guayna sw the. Mi khou tei mata khat kathay dat khang aniu ram khou Ravguangc zauzian gaymei hei gaychamv ding e. Aniu khang kakum kaganv, tingnei simei ganv, tingnei gaymei ganv hei laatow tat lana bam e. Mi khang ta Ravguangc ta thuanc ku chang ding the. Aniu lu gaymei zu suang kan the, kalummei ganv ni lay kan the. Taw twmei tuang Bible portion khou hei mata khat dim dat khang kaganv laatowmei khang ta Ravguangc ta thuanc ku the. Aniu meic guayna khou khatni kabangpu aniu khou ni sasuan kanmei khou suaihiam laatowmei ganv sw ngam khang Ravguangc ruina siamloumei sw diu tho. Aniu seikum hei Corinthian tuang Bible hei study series na ta gut the. Mei thei kamung kaluang nai the. Aniu occasion theilana scripture portion baanv khou rui ni kathayna guang the. Seimei hei continue sw kei pi tuang the. Corinthmei khou Paul ruina hi bammei chithi kut tabui cho bi ganv khou Corinthmei guay ruina question than guang e twna sa e. Corinthian khou Paul ruina sanduaklou twna, dinclou twna, gaychamv dinclou twna Christian sw the ki, Paul guangna ti makna, Paul khou question swna akum sw dat gay puni cho twmei tuang sa guangmei tuang lat ni chu the. Paul kanu kuanc khou swloumei nai the, se swna phangmei nai the. Mei ta response sw datmei tuang, answer sw datmei tuang chithi hei aniu kathay bam tuang e. Chapter 1 khou ruina 2, 3, 7 kaimei ganv khou tei, Corinth tuang church khou division tuang lam, church leader tuang lam pari ta pak kan the, daihriu swmei tuang pari nai kan the, now na kawmei khang lam khou, mimei now kawmei lam khou, zu sa kei kan the. Asei tuang specific chapter 8 hei ruina, tuzangmei tuang lam khou sa dat puni. Mei hei chapter 8, 9, 10 nganvna tuzangmei tuang lam khou aniu sa dat puni e. Na taw kai aniu kana swmei swna latpiu sui pa patlou kummei khou tei, kai rang khou pat suina palou kan the. Bible sin bam gei kan the. Kaniw lungning khou, tukumhmei tuang ningtowlou bo. Tuzangmei tuang khou ningtow bam khang e. Mi kei tei mata khat kathay da khou, ta riamei tuang the. Kumna nang aniu hei, ai thu, junior hamh mak khe Christian khou, lwmmei tuang pheykamv kai, alau hamh mak khe twna, aniu ning bam nuh the, chum the. Tingkum sui tamlu rei dei Christian sw ngang ngan laki, ai hei mature sw mak khe, nang mature sw mak ge na sai tha, aniu lungpuam ni pung e. Ki kathay zauc khou twmei hei kariatna pi tuang the. Kumna sablammei lat khou, mei tuang passage khou, portion gay gaymei, title gay gaymei ni nai bam e, ki sei aniu latdyn swna, The Measure of Christian Maturity. Akumhna mature sw kataw, inchi tep la pana mature sw kataw twra mak ge ki, aniu tuang latsa lulung tuzangmei khou tabui phau nai bam cho twmei kata thay zauc khou twna mi hei New Living Translation khou paklou dat khang ning ngammei tuang the. Tuzangmei twmei tuang lam hei, kandihmei guay rui ring bam dimei thu tuzang the. Ki asei aniu scientific tuang, fiction tuang movie tabui bui zauc ganv khou tuzangmei twmei kaniw khang how mak ge. Ram guayna electric rui, battery rui sw bam kum rap rapna tiki thu, taanv bammei scientist nunc ta ni, aniu meic guayna ni tuzang mak ge the tingmei pum hei thu. Lungnuh mak khe. Tingmei pum tuzangna, taanv huayna bammei kandih di the. Kummei zaeng ruina ravchap baihmei ni kasaek ruina, hei ta tunuh e, hei ta tunuh mak gangmei tuang nai e. Aniu kadai swna, aniu evangelical sa ra khou, aniu Baptist nunc khou, mei ta tu nai thuy mak khe. Tiki thu, there are certain place and time. aniu rui na cheksilou nuhmei, tulang nimei bam kaimei kumei ta naimei tei asei kathay khou twmei hei aniu kaliapmei tuang the. Mi tuang pary hei, tuzangmei tuang lam hei kandihmei tuang dai swna, tunu bam, zunu zangnu bam sini doctor rui na nuh makmei kummei tuang pary ni nai. Kaimei kumei tuang kasek nai the. Mi tuang lam khou Paul rui na Acts khou ni doctor Luke na hylou e, Galatian khou ni hylou e, kumna asei Corinthian khou ni hyloumei ta mata kathay khou twmei hei kaliapmei tuang the. Kumna duina na, pasa, question. Kum tu thu, Corinthianmei khou rui than guangmei tei asei mi tuang specific portion khou Paul rui na response swmei hei than guang the tu e. Christianmei guay zanc tunu dei twmei question than guang the. Kaneimei khou, Christianmei guay rui na latdyn guang tuang Old Testament khou salou kummei, mei zanc na tu tunu e, tunu mak ge twna prohibit swloumei tuang zanc guay ta tunu dei. Question nai the. Kum tu thu, Christianmei, Jihudimei Christianmei le, Romans province khou bammei, Corinth khou bammei, Gentilesmei Christianmei guay rui kariuna tuzang cham nuh dei mei question hei guang the. Kumlana, ravmaengc kalumna ravkai khou katloumei, ravkhaengloumei tuang puatchei guay nap ganv tei tunuhmei question guang the. Kumlana, pagan temple samei thu, ravchaptat makmei, sorry, Christian makmei guay rui na ravkhaengna chuloumei tuang bam khou tei, aniu rui thu, ai thu tunu zang nuh de twmei tuang lungning thanna tat bam sini, heikummei bam khou tu tat nuh dei question guang the. Tu thu, khaengloumei tuang zanc nunc tei market khou zuanc bammei thei, aniu tunu dei mei tuang question hei Paul khou guang the. If it was eaten in the private home, if nobody else is watching, tu thu tunu dei. Heikummei tuang zanc ta se, heikummei tuang question hei guangmei kasaek khou tei, sei Paul rui na hidawmei tei siniu pa ta khou riamei tuang the. Aniu rok la ni palou kan the, English khou ni duina na pa ta khou. Now, verse 1. Now, regarding your question, nang tuang question tei sei, about food that has been offered to idols. Yes, we know that we all have knowledge. Paul sa de. Aniu ningting thu nai ngam the, tu riu zang le twmei nai ngam the. About this issue, mei tuang issue khou nangniw nai de twmei ai ni thay e. But while knowledge makes us feel important, it is love that strengthens the church. Tu riu zang liu twmei tuang lam khou nang ai sa mak sin thay de. Tiki knowledge na rui na nuh mak ge. Nang nzianmei kazauh mak ge thei church hei lwmloumei guay hei kariumei tuang bam khou kaimei kummei nai nuh e mei hymei tuang the. Anyone who claims to know all this, all the answer doesn't really know very much. But the person who loves God is the one whom God recognize. Kalam naina sa tuangmei ha. Nang ningting nai bam the, hei bam the, thay bam the, gay the, tiki thu, nzianmei mak tu thu nang tuang ningting tw rui na ganv khat tei kapuang thaulou ngam bam nuh e, ganv khat tei kasiamh thaulou ngam mak bam nuh e. Kummei zaeng khou na, mei tuang tu zangmei tuang lam khou related swna hei Paul sa pui tuang the. Verse 3 khou ta thanna sa the. Ravguangc ta nzianpuimei ta ta Ravguangc thay e. Mi khou ta aniu muhlou ri khou. Kum ta thu, Paul khou than guangmei question hei, the Corinthians were asking, can we eat meat? Twmei tuang question hei mpeyna sa guang tuang the. Mi hei it will continue chapter 9, chapter 10 khou ni continue swna tat puni. Mi hei kum cho bi ganv khou, ravmaengc kalummei tuang bam khou khangna katloumei tuang puat tei tunuh cho, tunuh mak cho. Heikummei tuang puat guay tei akai khou Ravguangc na tunuh cho, tunuh mak cho mei tuang pat punimei zaeng khou na, patna bammei tei Paul rui na howmei ta sa tuang the. Because mi tei ravmaengc kalumlou bam khou sini lwmloumei khou ai thu tingsaengmei di the, mature swmei di the twna tu bammei ganv khou thow kummei khang pheysuimei tuang nai bam khwan e thei, aniu tu lak ni nang e twna sa tuang the. Aniu rui thaylou khang, sei aniu kai gaymei, pangganmei sa rau khou, English sana khe. Pangganmei guay rui na khazan dawna bammei tei, he, rui kai, chicken kai khou tu aniu thay mak khe ki, kapumc daihmei dawmei guay tu thu, daw kai mak khou kaniw zan, kaniw ravzanc sa bam kan tan tan e. Mei ta Westernmei guay rui allergic sw mak e na sa e. Kaniw zanc ta kau, kaniw ravzanc ta kau rana daw twmei thu, zei ta tiipatna sw twmei thu, hei ta kaniw tuang thiak di the. Heikummei puat tei Ravguangc lou bammei tei market khou aniu ni liu tu dat di thena. Aniu tu ri khou ta, kaniw ravzanc khou kaniw dawluai khou tuang di thena. Ni, sei aniu India Gate daeng tangamei ganv khou, aniu Delhi nangniw bam reymei thay the, aniu bam kham the, aniu alaumei the. Tingkum ruh chui tamlu bammei khou rui thay the, Daryaganj ta guangmei ganv khou, hei bam khou ta gut bi ganv khou, lou thuan chaeng guangmei ganv khou, ata ni brother guang di zualouna duaklouna ta khou sa twna duaklouna tat the. Khou ta gut bi ganv khou nang kandih ram khou guay twmei nai dat khou lak khe, thei ngam di tuang di. Daryaganj khou gang zauh tei thu, Zazuak lang ni zuang nu thay chui the. Bolero camper aram thu puat phung ta bammei ta, mei tuang puat phungc bam tuang the guay. Guay nang hei di dimei tu phungc lana tap pat pat ta gut bam tuang ni the khou ta. Delhi bam reymei guay tu thay khang e. 100 rupees nai ta hapta khat zan tu nuh khang nai thi tu e, kathin kaphuan. Hei kummei tuang ta, kaniw ravzanc khou kau lana, daw lana phungc bammei tuang zanc bam nuh thena. Mei ta aniu tu ri khou ta, question. Mak ge thei, every week Tuesday tingzin khou, ramei kalummei, ramei kalummei nunc na Tuesday tingzin khou kaniw rav kum ta re, aniu thay e. Aniu akai Basant Kunj kai damei tang how raumei the. Nehru Nagar, Lajpat Nagar daeng bamlou khou tei Tuesday tingzin khou, ramei kalum khou sinsw khang kaniw na puang na nau na nai chu, deih di dimei. Hei ta tu gay thu, guangliu tu ruina aniu ha. Tiki thu kaniw chapchamei, hei tuang evening khang sinsw khang zuan khang kasiamh tuang puat na. Tiki thu, Agarwal Suite kummei khou, beibaihmei khou, kummei ta kasiamh thina si. Aniu guangliu gay mak khe. Tu biu na ta lana tu gayna tu gay. Liu gay the aniu khang tii pw lak ge. Hei thu aniu tingzin la kum khang loumei tuang puat de twna, kasuai kadam mak sin tho. Kum sw bam khang e twmei de na re. Khou ruina aniu thaylou nuhmei kaba khou tho. Ramei kalum khang, rav khang kalunmei tuang puat hei kummei guay tei, kakai khou laguangna tu nuh daihmei tuang question pat nuhmei tei Corinthianmei guay ni than bam e twmei ta howmei tuang the. Mi ganv khou pa kei mi ganv ni how the. Mathangc pa kei da puni how puni. Kandih khou rav nai changmei, nam mak changmei tei ni, Ravguangc ngamparymei Ravguangc ruina damcloumei tuang puat de twmei ta aniu pa kei da puni how puni e. Verse 4 khou pa da khou. So what about eating meat that has been offered to idols? Well, we all know that an idol is not really a god, and that there is only one God. Hei ta aniu rui thay the, lwmlou, mature swmei mei, Christian sw saengmei bammei guay rui. There may be so-called gods both in heaven and on earth, and some people actually worship many gods and many lords. But for us, tiki aniu khang thu, Christianmei guay, mature swmei nangniw Christianmei guay khang thu, there is only one God, the Father, by whom all things were created and for whom we live. And there is one Lord Jesus Christ, through whom all things were created and through whom we live. Mei ta aniu tu thay the. Ki lwmloumei khou, Christian sw gut, khamhaimei, seikum sw gutmei, seikum kem ta khou sw gutmei, kummei guay khang. Mak ge ta Corinthian tuang context khou, mei hei, mpeyna thukmei tuang nai twna sam tuang khang themei ni how mak le. Corinth khou ni, Jihudimei ni Christian nai. Paul rui sanduaklou twna, Gentilemei guay ni Christian nai. Khou ta kariumei na bammei ganv khou, mei tuang, patmei tuang tei, sa bam tuang the. Mi khou ta sei ni, aniu khang sa gei khou tu tuang the. Corinthmei tuang pary tei, verse ta pa rana aniu khang ni sa gei khou twna aniu sa bam twna the. Kum zaeng khou na, kandih ram khou rav baihmei ni nai bam chang kani, mak bam chang kanimei tuang question ta nai the. Tiki aniu rui thay e, baihmei guay thu ravmaengc di the. Ke kaniw lwmna kalum bammei zaeng khou na, Paul rui samei thu kachangmei khat sin mak ge. Ravguangc na de, nang mei ta nang aniu tu thay e. Tiki lwmloumei khou, lwmmei khou gut thanmei nunc khang tu mi tei confuse sw bam nuh e. Mi kum zaeng khou na aniu tanimei sanmei tei, chaksinna sa khangmei hei sa tuang the. Verse 7 zauc da khou. However, kummei tiki, not all believers know this. Hei ti, Christian the ta bammei guay sini, meic guayna mei hei thay tang mak ge, nang ai kumna. Da, Paul rui hi pi tuang the. Some are accustomed to thinking of idols as being real. So when they eat food that has been offered to idols, they think of it as worship of real gods, and their weak consciences are violated. Mei ta kakhan hei na se. It's true that we can't win God's approval by what we eat. We don't lose anything if we don't eat, and we don't gain anything if we do. Aniu tu tini sa the. Khou pary khat sa da khou. Kummei zaeng khou meic guayna mei ta thay mak ge. Corinthmei guay, nangniw mei ta, nangniw lwmloumei khou gut thukmei guay mei ta thay o tu tuang the. Tau pary khat sa da khou. Corinthmei tuang ta ganlou dana, aram hei pat da khou. Sa aram Ruangmei, akai Ruangmei ni Christian na makmei nai the. Sa aniu lau de, aniu pupouc nunc ta gang bammei, aniu pu nunc ta gang bammei, mei ta, aniu ni experience loumei nai the. Adau aram tu pat ganv khou, aram kailuangmei na mak sini, akaimei sini Christian sw makmei nai the. Kummei nunc kai guangmei ganv khou, nang ai thu Christian the twbi zaeng khou na, zauc ngau tu tii mak khe. Dui lum swna, sorry, dui chu mei thei, dui banminloumei tei, chumei tei aniu khang tii the. Nang Christianmei hamh bang khwan ni the, chakhwang swna, nang khang, kaniw khang gaymei the best, zauc ngau ta tii bam nuh the. Aniu khou tu tii mak khe. Tii bam nang thina na zanglou thu ni. Tii tei aniu khang ne. Pum gay tu, bung gay tu, aniu gastric naimei nung tu bung, aniu bung khang mei tu kei bi ganv khou gay the tu, pupouc gay bam nuh the ke. Ai mei tu thu zang lak khe. Phey paeng nai tu rui sa lam tu sana ai zang mak khe. Mei ta ai condemn sw mak ge. Kamung karuang nai bi ganv khou, aniu gay rang guaymei thu custom mei di tha. Open sa bi ganv khou, Christian mak kha. Nang thu tat mak nuh mak kha. Siamruai sw tat mak nuh mak kha. Nang kai kaikhunc tuang, nang kai rang guay tuang mung ni tha. Khou tu guang bi ganv khou nang thu dap tari puni the. Tabui tuang na ban tu nina. Tuai zangaymei tei kaniw ni kasuai kadam naina sw puni the. Khou tei, ai thu Christianmei di thi ke na, nang kai rui suangloumei tuang nap ganv, akai rui suangloumei tuang ganv, ai tu lak khe twna, nang champhut kaikhunc khou banna tu bam puni bo. Kum e, ariu kamei tuang pari di the, kathan ra mak khe. Tu kamei ni nai the, tu lak khe twna tu makmei ni nai the. Mi tei latzan sw khang kungmei the. Mi pang khou tei, nang tingkum ruh sui, tingkum rikdei Christian sw bammeipu tei, Christian sw khou khamhmeipu zauc bam puni. Asei thu custom mei tuang mung the. Nang tu zang bam cho, heipu tu zang bam cho, pastor tu bam cho, deacon pu ta zat bang khi bam tu cho. Kasuai kadam swna na, loumei tuang tak tu. Kalam peyna nai the khou ta. Khumkimei tuang kazat kazat nai the. Aniu custom mei ta condemn sw mak ge ki. Kariak ta kei bammei ta sa tuang e. Mi ta kum rap mak bi ganv khou tei, akumhmei tuang thiak kha aniu tu zang nina so. Ai khang tu kai tuang mak e, ra mak e, katuak tuang mak e, alungning thanna pure conscience khou ai tu kani di the, nang tu bam nuh e. Tiki, lou thuanna, dola nungna, last month na Christian sw kummeipu thu, nang tu bam ta zauclou ganv khou, ka confuse di tat puni. Mi hei patchangmei tuang pari azu nai tuang the. Heikumhmei tuang tei, Korinth khou na ram makna, aram khou ni, akai khou ni nai bam the. Mi khou ta kumhmei tuang thiak khou nang niu tamzat khou ta, kumhmei tuang thiak khou adjust sw khou ta, kumhmei tuang thiak khou tu khou ta. Kapang katuang situation thei lana ni sw bam khang the ke. Heikumhmei hei, pat nuhmei tei, patna bammei tei, lwmmei khou suanmei mei, thei tam makmei khang ta thu, katuang thaymei khou tei, nang rui na, ai rui na, tii balou puni, tii confuse lou puni, twmei sa tuang the. Kummei zaeng khou na, mei tuang puat tei tulou tini, gaeng thuy tuang ma, tu ta mak ni gaeng thuy tuang ma, kum tuang de, tiki thu, ta nimei ta lak nimei tei, ramh thay o, twna Paul rui na sa tuang the. Verse 9. Mei hei the heart verse of this chapter twna sa e. But, kummei tiki, you must be careful so that your freedom does not cause other with the weaker conscience to stumble. Mi hei thugakmei tuang lat the. Verse 9 khou ta, nangniw mi kumna ningsw nuhmei hei rui suanmei ta tii phaysui mak khang ramh thay o. Freedom twna sa the English lat khou, kairung lat khou ningswmei. Khrista rui na akhou tandaihmei taloumei ta ai thay than the. Ai rui ta lak nimei, ta lak nimei, ta nimei guay ta ai thay the. Akhou tu kaching khamnamei tuang mak khe twna, nang tuang ningthumei freedom tei nang exercise sw bam nuh e. Kimei ta, nang chana puna khang, nang tuang suanrei khang, tina katuak nimei tuang nai bam khou ni the. Mi tuang tei nang ramh thayna, nang tuang kheiliak, tu zangmei khou, puanpiu khou, adjust nang khat o twmei sa tuang the. Verse 10. For if others see you with your superior knowledge, eating in the temple of an idol, wouldn't they be encouraged to violate their conscience by eating food that has been offered to an idol? Tu zangmei khou na sa tina the. Aniu ni luai kaimei ganv khou ni baihmei di sa da khou. So because of your superior knowledge, a weak believer for whom Christ died will be destroyed. Thuakmei tuang de. Nang thu khra ta verse 1, 2, 3 khou tei, nang thu ningting peyna nai bam nuh the ke, zianmei mak ta kana mak ge twmei sa kamei khou tei, asei verse 11 ni sa damei tei e. 11 khou ta samei tei e. Mi kumna Khrista khang rui, Khrista kakhang rui theiloumei suanmei, nang chana tei, nang ramh thay, nang ramh thay tei rui swmaan puni. Nang tu thay the, ai tu thay the bammei ki thu, lwmmei khou tina, junior swmei, suanmeimei khou thu, kamei rui, nang rui, ai rui na ta bammei tuang kheiliak ta how bi ganv khou, katuang lwmmei tuang, katuang sigay thaymei tei nang ai rui swmaanlou nuh e twmei sa tuang e se. Mi hei, ai rui khou sa gang tang mak sw thu aniu rui na experience swloumei nai bam tei, kailuang kailuang khou, nam nam khou. Asei aniu market khou tana bammei, kailuang dat thu galou ho, sei city khou lungmei zaeng khou rui na office khou, taloumei bam kathuic khou, function naina tat bi ganv khou, kasuai kadam nai ni tat bam kani the. Mei kasuai kadam ta ping khou ta thu mak ge. Ki ramh khat zanc khou thu, sa suanlouna, kalumlouna tii bammei puat aniu tu bam di thena. Tu tini aniu khang si thuy tuang ma, tu ti mak ni si thuy tuang mak tu thu de. Aniu kai gay kalungmei ganv kha ariu bang khang the. Neighbours kaset rui na kakham chauna, tingkum kanei kathumh pu de the. Kai gaymei pu kai, oza pu kai e. Kakai ganv nai lungc bam tu lam sw mak ge, kapui ginguang tuang, ginguangmei ganv thu kalum lana, kabaihmei hei, banana the, daihmei kazaza the, sinna pat thena, kham chau the na si, lam rap tiki, tikulou thena. Tu zi nuh mak tuang, e, tu ram hamh mak ge, zianmei tuang kaipat de, tiku the na si, katun mak khang ni ram mak, kakham bang dat khang ni ram mak, ganv khou ta neih khat thu, laa rou the. Laa rou na, as, kumhmei tuang, tuzuang zuhmei tuang, kalummei tuang twna dustbin thu gulou the. Neih khat khat khou tu tulou kummei ganv ni nai kum ni the. Tumei puat di ki tabui si tuang naina, tuayna ni tulou kummei nai the. Aniu ariu bam gay khang e. Ariu bam gay khang e, ai arana sa bam twna de. Heikummei tuang situation ni aniu ariu guanglou the. Ki thu, apammeipu how mak ge, ai tu khou tawmei tuang ni ram mak ge. Khazan kani laguang lana, panganmei na kasuai kadam swloumei puat kani laguangna, kainung khou sung tu bam khou tu ram mak ge. Tu ni tu bam di the. Mei tuang kalumloumei tuang tw aniu khou poison sw bung ni tuang ram mak ge. Yes, on the other side, kandih ram khou, duai raeng tuang pari kani sw e. Si changmei tuang kani sw e. Mei ta aniu church kani promote sw hakna ni sa mak ge. Ki, heikumhmei ni nai bam kani ki, heikumhmei tuang hamh mak bam khwan sin thu, lam khat si mak bam sin thu, kasuai kadam swloumei puat ta aniu tu bam cho, tu bam mak cho mei kathei, sei aniu dim bam twna the. Kum tu thu, verse 12 zauc da khou. And when you sin against other believers by encouraging them to do something they believe is wrong, you are sinning against Christ. Ni hei thuakmei tuang. Nang ai thu chum dina taanv bam tuang e. Ki lwmloumei, lwmmei khou suanmeimei thu, kaniwmei ta si kan de twna thay bammei tei, thu tuang mak ge sw, tw nang katiulou the tha. Heipu tuang kakhan bammei gaymei, simei gaymei ta kamei confuse ta puni the. Kakhang thay tang, tang nimei ta tina ganv hei bammei khou ta, nang aniu rui na lwmmei khou kauh tike, knowledge khou gay hei tike na swlou bi ganv khou ta, heipu ta latmei khou pheysui kai bi ganv khou, nang kachangmei thu, Ravguangc hu khou, nang hei paap ti ta ka tuang e twmei sa tuang ni se. Mi kumna kaniw tuang suanmei lungning ta tii kabiulouna nang chana nunc ruc khou paap taloumei hei rui Khrista ruc khou paap talou the. Paul rui na tanhakmei tuang lat sa tuang e. Heikumhmei tuang situation aniu nai bam kan tha. E, tu se. Tu tu se. Kai tuang mak ge hei tu, mouth freshener. Hei tu, sei nungai mak kha. Tu zih bam pu nang katiuloumei ganv nai bo. Nang ta ni, marammei rui katiuloumei ganv nai bo. Ai swlak khe sei thu. Ai puan than dat the, ai lunghlaic the. Pam le, theiduamei ni, nungmei pheyduam ni he. Cha si lu he. Hei khou ta nang bouloumei ganv ni nai tha. Kummei tuang situation nai bam tu cho. 13. So if what I eat cause another believers to sin, I will never eat meat again as long as I live. For I don't want to cause another believer to stumble. Mi hei Paul salou rana, Paul zanc tu dam makna, panty luai kan thini, aniu thay mak e. Mei Rome khou prison swna, house prison swna gam bam kan the. Ki thu situation thei lana sa tuang de. Kummei thei, kummei tuang nai thana Paul sa tuang de. Paul tu Corinthian khou bam lam makna mei la thei sangamna sa bam tuang khang e de ni question sw bam nung e. Ganv khat ta tii pheysuilou nimei tuang nai bam khwan e tha. Ai, mei khang tu rui na, mei tuang ta kanlou khang rui na, ai zanc tu mak si nuh de, twna Paul sa tuang e se. Zanc tamei khou particular tabui zanc cho ni thay mak ge. Nap bam ni nuh e, baihmei bam nuh e, kha phou meat twna mention swlou the. Mi hei, nang ai ta ni bam sini, knowledge nai bam sini, nkhat pu ta tii pheysui mak khang samei tuang pary tei sei sa tuang the. Chapter 8 luai the khou a. Katumh hana ta kei twna the. Kum tu thu, mei tuang pary khou rui na sei, Paul rui sa bammei hei, akum si cho twmei hei, aniu zauc da khou, mata khat ha. Spiritual maturity is not simply knowing more, it is loving more. Verse 1 to 3 khou tei, nang knowledge kahou bam nuh the, ai tu Christian sw saeng hak tina, khang khat ti khamnamei tuang mak khe na nang ning bam nuh e. Ki, mei ta nang knowledge nai bam sini, nang khou zianmei mak ta thu, ganv khat ta kapuang thau ngam tuangmei ti tuang e si. Nang thaymei kumna meic guayna thay mak tuang. Nang khaeng ngammei kumna meic guayna khaeng ngam mak tuang. Mei zaeng khou nang zianmei nai khou rui na mi tei sw khang de tuang ti se. Zianmei mak ta thu, ningtingna rui lungc nuh mak khe. Khou, pastor, deacon nunc PhD luaimei, doctorate luaimei, tabui bui ding bam sini, zianmei mak ta thu, mei tuang khwan hei, mei tuang kalumloumei guang tang nuh e. Asei, mi tuang lam khou, kaikhunc tuang tuzangmei khou ni sa zauc khou, asei akai khou meic baihmei tei ni sa lak khe, akai kaikhunc khou tuai za ngaimei padikna guang bam sini, kaza za sw bam sini, ai tingsai tu mak khe. Ganv khou, asei guang mak khe ni, Rimpui. Zianmei zaeng rui na, anei tuang kalai the tingsailou mak khe na. Tuni tu thu kamei, chatni baihmei tu tho. Zianmei mak tu thu he, duinamei panty de, nang tunimei tu o, ai ni tunimei tu, tu kani de, bam nuh de na. Korinthmei tuang pri na mak khe, sei tu akai tuang pri the. Sei, Ravchunpui bam da. Bam de ni. Ravchun kai. Pre-diabetic diagnose lou twna. Kapu Ravchunpu ta zialang, zialang Ravchunpui ni. Kanei kapu kanei tuang taktu tei. Special sw hangmei tuang, kung hangmei tuang taktu tu bammei na. Kumna nang gay, nang gay bam bam the ni se. Zianmei mak tu thu. Nang tunimei tu o, khaeng bam tho. Ai ni tunimei tu kani de bam nuh ni the. Zianmei nai twna, khat le khat ta kadanmei twna, kaikhunc tuang sw bam twna. Hei tu kaikhunc tuang pri sa twna. Church tuang sa bi ganv khou. Kaza, kaza, peyna example sa bam nuh e. Kaikhunc khou. Niw gaymei tei sa gay the. Ki tumei ni nai di tu. Gaymeipu khat rui na asei kapak kadui sw ni the, sei tu. Nungai mai ni the twna. Kapak kadui swna gang thuna. Kamei tu nungaina hala sana gang the. Kakaipui kana nunc khang tabui sw ni bo. Economy sandui maan puni. Kapum kasi puni. Kana le kanow kaniw nunc neihla banmei tuang kaganv tei swmhan ngam puni the. Tabui kana tuang naina. Zianmei tuang nai ta thu ai sw ni hak bam sini e, mei hei kana mak ge. Akai tuang economy, bu khat tuang budget ni suai puni de. Mei hei ai swlou ta addict sw tu ta apum khang si puni de, mei ganv keylou ganv khou. O, mei karana kata zian puni the. Nowna ta ni zian puni the. Phuamling tuang tanv khou ni lung gut puni the. Mi ta mak ta thu. Ramh guayna hei selfish swmei khou lung kani ta tha. Aniu kumna. Kaikhunc khou kahow makna phuamling khou aniu taanv daihmei tang lou ngam puni cho, zianmei guay. Kaikhunc khou na sini na khat ngam mak ge tha. Sei sa the ne. Paul rui na Timothy khou, take some wine or little wine. Nang tuang stomach infirmities khang. Napum gay mak ge, napum si e. Zauh tu sa mak khe. Wine twna sa, drakha tu. Asei khou ni sa ne. E, nang pum si the. Nang sw ta gay puni de, saloumei ni nai de. Amani tiktu tuang dui nunc ta, nang zang o, saloumei ni nai de. Zianna saloumei nunc de. Mei ta khou ai patna khou. Sei, sina gayna sin, Delhi tuang pastor kapatna khou, Basant Kunj tuang wine shop ta padingna kiu pading bam khou ni. Wine zang ta tu gay the tu ai twna. Luai the, media khou tang nung puni the. Wine shop pading mak se online khou, sorry, online khou la bam nuh de ne. Nangniw how twmei na, ai kadi kok khou bammei ta. Gay ni gay chang e tu e. Baih baihmei, zauh tuang, amei tei wine tuang variety nunc ta. Medical tuang tam sa bam. Mei ta sw bi ganv kha. Bung gaymei phaan tei, ai addict sw bam nuh e na. Atuang budget, mei tei family tuang, 1 month tuang, mei tei 1 year tuang budget ta suai bam nuh e na. Tabui bung lam gay, tingmei pum addict sw thau ni tha. Dui zang bam ni tiki, mei za sin sw bam ta ni. Sw bam nuh de. Meic how mak khang ai sw bam nuh de. Kakapmei sin tithay bam khang sw bam nuh de. Akaipui sin tithay bam khang ai sw bam nuh de. Online khou la bam kadik tat siau lak bam nuh de. Kamei ta sw bammei ganv khou. Adih kam simei gaymei nai puni bo. Mei ta de. Addict sw bammei tha. Pu kumna sinsw bi ganv khou thu gay bam nuh the. Hei tei, mei tuang pari kasek sa rui na the. Mei zaeng rui zianmei nai bi ganv khou. Kaikhunc khou nai thau bi ganv khou church khou ni nai puni. Paul rui samei tei sa aniw sa bam tin the. Is my freedom helping others grow in Christ? Nang ningswmei nai the, nang ningting nai the, thay the. Ai mei taanv di nang khang kai tuang mak ge, nang khan nuh the. Kimei ta nang taanv bam khou rui na, ganv khat pu ta ni ganv khat pui ni nang zay thau ngam dai. Mi hei sa aniw sa khou di tuang the. Tu zangmei tuang sa bi ganv khou, gaymei pu twna sa tuang e. Tumei nunc ni de, sai ganv khou. Office tatmei guay nangniw thay khang the, aniw tu office tatmei thay mak khe. Tumei ni the, gaymei ni the, kaning kaning swmei tuang ganv khou tang khat ni sa nuh mak. Aniu mik rui ni how the. Gaymei na tu bammei tuang chinchek ni ki, tuna nunc tu tan sui bammei nai dina. Kumna ni peyna nai dina. Ngana pualouna pri an mik rui how mak khe, ngana pualoumei pri. Ngana pualoumei dak khou tu tingmei kase kha pri di ke. Theimei kanhei kathumh khang ngam makna, khang ngam makna tu bam ni nai ni tu e. Bum khang kasi nuh e, kamei tu kaimei ta, kanapui kanapu rui na mei tuang vitamin tei ni tu bam tuang the. Tu zangmei khou, ana kapumc si bang e mei thay ta tu kamei tu tu ram mak khe. Phey suai, phey baanv suaimei khou tu zangmei khou na sa bam twna e. Paul tuang hyloumei khou ta aniu dumei pat datna sa da khou, puanpiu tuang lam khou, atuang kheiliak tuang lam khou, mi hei aniu sa khou tu tuang the. Christian maturity means knowing when to lay down our rights. Love sometimes says, "I can, but I won't, because I care about you." Zianmei mak ta thu nang ningting padik bam sini nuh mak ge ti tuang thi se. Ningting nai the, yes, ai ta nuh de, ai ta lak khe, tabui zaeng khou rui. Mei ta sw ta tu ai suai nimei, ganv khat khang tii phey sw nimei ta. Media khou aniu lat hymei, you can post anything, you have freedom. Issue political tuang lam khou, church tuang lam kazat ta sw bam nuh e ki nang hy thaumei ta. Ganv khat pu rui na palou bi ganv khou, tii katuakmei tuang nai de tha, sw makmei rui gay e. Kazat ta sa bam nuh de, sei deacon nunc, leaders nunc aniu sw bam nuh de. Sei meic rana mei tuang lam swan ni zauc khou, sei football zauc bi ganv khou mei tuang support nai, ganv khat tuang support nai. Khou tei media khou kazat ta hy bammei ganv khou, guang dungc bammei guay, o, hei pu ni bairat pu di ke. Ram mak mak unnecessary tension, ganv khat ta tina lungpuam nuh nuhmei tuang. Karam mak cha makmei khou khou sw ru tu mak ge, kage naimei khou sw puni. Ki thu, nang ai, even posting, even writing up in the media, ganv khat ta tina katuakmei tuang nai bam khwan e ta sw nam e. Nang gahakmei pu bam sini nang tuang latsa si hak ta di ke. Kakhwan thu naw hak e, gahak e ki, hymei khou sui hak bam pu di ke. Hei tu rui na mai swna meic ram tei tiichuangclou bam pu di ke. Karam chat ram gay, kalun ram gay, kataanv ram gay, katuang puanpiu thu bairat si di ke. Heikumhmei guay hei kariu karana sa pi ganv khou, ai sw bam nuh de tiki thu, ganv khat khang care naimei, lwmloumei khang care naimei tuang lwnlung khou lung ni ta ai mei ta swlou ge twna ganv kaimei ta the tu ti si. The measure of Christian maturity. Nang adih kam, lwmloumei tuang phey kam khou, adih kam thau bam tha, adih kam mature sw bam tha twmei hei inchitep measure swmei ta ram mak ge. Nang ai samei tuang latsa, nang ai piumei tuang puanpiu, nang ai media khou hymei tuang latsa, nang ai tu zangmei khou, heikumhmei guay tei kariuna lwmloumei guay khat sw tuang the. Ai church khou pastor phungc bam na, phungc bam khou na de, leader phungc bam na de, mei tuang lungning ta aniu lou nuh mak khe. Maansei rui zauc bammei, nang asei aniu khou thau ding bammei, dungc bammei guay zanc aniu thay mak khe. Kei thu nang ta thu ata thu aniu thay bam e. Nang ai khou Kishangarh kairap khou, Munirka kairap khou, Safdarjung khou, puanpiu, hawai makmei tuang piu ta bammei ganv khou, tu zang ba ta bammei ganv khou, ganv khat pu ta kapuang thaloumei phaan tei aniu tuang lwnlung, aniu tuang latsa rui na tina tikei ra bam the. Romans 14:15 khou palou rui ra khou. And if another believer is distressed by what you eat, you are not acting in love if you eat it. Don't let your eating ruin someone for whom Christ died. Ravguangc rui na aniu khang theiclou the, zianlou the twmei tuang machutna na lana bammei khou tei, nang ai tu zangmei khou rui bam nuh e, mei tuang verse khou hianmei dana, puanpiu khou rui bam nuh e, saswanmei khou bam nuh e, atuang kheiliak khou rui bam nuh e, ganv khat ta tii phey swmei tuang nai bam khwan e thei, nang nzianmei kazauhna nang lung mak khe. Nang nzianmei kazauhna lung e thei nang tuang ningting le nzianmei kazauhna lung e thei, gaymei tuang khou tang ngam puni twmei hei, mei ni Paul rui na hymei tuang lat tei sei khamhmei khou palou pi tuang the. I am free, you can do anything. Ravguangc rui na khang freedom tiilou the. Kummei tiki, I am free in Christ, but I will not use my freedom at the expense of another believers, na sa di se. Mi khou thu luai rou khou, asei kummei lungc khou ai lat sa bam bo, kummei lungc khou ai saswan bam bo, kummei lungc khou ai puan piu piu bam bo, kummei lungc khou ai media khou khat bam bo, gay nganv bam de sin karang lou ru puna, media hei mei suang ta kamei. Kummei kaguay hei kaimei kumei khatlou khou ta tuang the. Hei tu thu public tuang platform khou the, kaikhunc tuang platform khou. Nang nzianmei nai ta thu, akaipu rui, akaipui rui na sw nuh mak bammei tei, kapuang kali roumei, nzian kali roumei. Ai rui taanc bammei hei ana apu rui, ana apui rui kummei tuang thiak khou howlou bam puni cho, salou bam puni cho twmei hei Aniu thay ta khou, thaylou khou twmei kariakmei tuang the. Sei chapter 8, 10, 9, 10 hei ni continue swna sa bam na e ke sei ta mei lang khou lou ro khou khamhmei khou verse 9 khou ta, But you must be careful, ramh thay o, so that your freedom does not cause other with a wicked conscience to stumble. Tii kapuang thaloumei phaan tei tii katuakmei tuang nai bam khwan ni the, ramh thay o, ramh thay khou. Arui sa swan bammei, atuang daily usual tuang nature tuang kalai nuhmei tuang nai bam bo. Akai nouna khou, atuang colleague bam khou, mi hei aniu ramh thayna lungc khou twmei hei Paul rui na tu zangmei tuang lam khou, ravmaengc khou katloumei tuang khatni sa e ki, khou tu rui hianmei twna aniu rui na sei lung khou sam tina the. Sei ta parak ni the aniu khou thu, Christian makmei bam khou aniu lungc bam tu thina kumhmei ariu bam tuang ni the. Kaniw takrakna sa nimei, salat nimei, tulak nimei bam, tu nimei puat ta tu hamh mak khe ki kabam khatni context hei theilayna khat khou, tu o twna ni ai sa mak ge, tulak ni sa mak ge ki, nang ai rui na tii phey sw nimei tuang nai bam khwan e thei, tu makmei rui gay e, zang makmei rui gay e, suai makmei rui gay e, sa makmei rui gay e twmei hei meic guayna khou sei remind swna salou nimei tuang the. Thuanc ku the, meic guay rui na Ravguangc khou ni taanna bam khou tei, taanc suina taanc ngam khang, siamdaina tiilou si diu tho. Thuanc ku the. Thuanc ku the, brother Latpiu Sui Gangmei rui Bible pa suina pa galoumei khang kani thuanc ku the, karuh kani Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Khatni pastor rui pari gaymei aniu taw tuang present lifestyle khou aniu khang kage nai rap ramei tuang pari raloumei khang ta thuanc ku the. Aniu cheksinna bam khang thu nai the, tu zang khou, mbaanv tuang khou ni, bumaengh tuang pumluan khou ni aniu phay sui mak khang twna aniu ni karamna bam khou twna salou nimei tuang e. Taw hei tithaymei ganv nai e, department azuh khou rui tithaylou nimei ganv, kumna tiilou puni the, taw guang laalou khou tho. Kanei kathumh importance mei announcement tiilou puni the. Rey khou, aniu tuang VBS le kumna couple seminar swlou khang lam tei, mission kapauna phanglou the kamei ke thu aniu hei kaina bam ma, tu zangmei tuang kaniw na arrange nim zaeng khou rui na aniu meeting kage nai the, kum zaeng khou rui na Sunday nung hei, next Sunday nung rachun kai meeting puni e. Kumna phuamling tuang department tuang leaders guay tei kumna guanglou pu twna salam tuang the. Kumna ravkai piak karap tuang ganv khou kumna kaina meeting the, rachun kai khou meeting ganv khou kai han nam khang kumna tu zang khatni sinalou pun the, kum zaeng khou rui na mui nung chinglou pu tho salam tuang the. Kaneimei khou rui na, Freshers Sunday khang e, 23rd nung hei nai bam the ni tuang Freshers Sunday. Kumna sei kum rui na guanmei guay, alau ni ganv thay ni, taanv taanv khang bammei khatni student swna guang nimei guay hei Freshers Sunday khang guay nung chinglou salam tuang the, kumna thow thay thaymei nangniw pammei kummei thaymei nai tho, gut thatmei guay de, kabai guanglou pu tho salam tuang the Freshers Sunday khang. Kumna khamh ning khou rui na, aniu tuang 16 Sunday nung hei, 16 nung hei, next Sunday nung hei English service nai puni the. English service khou kumna pulpit exchange na ni hei CBCD kai kai puni e, kaniw tuang pastoral team kai puni e. Ma kaniw kai maganv khou aniu mei guayna guang chinglou khou kalam khou thu aniu kum ram rui na guang a kaziakloumei khou aniu ni masei guang gayna attendance guangna guang gay lam ta kaham zaeng khou na guayna guang chinglou pu o na salam ta thu the. Aniu Women Society be rui na tingthai pu tuang e. Mi tuang hap tu coming Saturday, 15 August nung hei, aniu 2026 tuang luan naimei swna fasting program hei nai puni. Kaganv rui na 9 AM, pung 9 lau thuan khou. Kabam rui na church office. Pui kathui rui na, kataanv kataanv tinmei azuh nai bam khwan sini, aniu tuang taanv duan, tingkum kapaek tuang taanv duan hei Ravguangc rui na makouloumei khatni join duan guangloumei ta thuanc kumei swna huayney ncham di kho twna karianpui tuang e, thuanc ku the. Taw ringcthaumei hei, mei tuang pamphlet hei, aniu treasurer sai Tivitha Daeng ta nai puni. Taw taw aniu ravkai khou bammei school tuang principal ma'am rui na tiilou tuang e. Mi hei, B.Com cham nimei, law cham nimei nunc khatni baihbaihmei nunc khang information e. Saint Thomas School, Greater Noida khatni nai bam the. Mi hei sei principal ma'am rui na ravkai khou guanglouna, information tiilou ni tuang e ki kamei ni ravkai ta dat khang nai zaeng rui na katina katuakmei ni khang the. Kumna Fresher Sunday nung nu thei kamei ni guanglou nina kum alam bam e. Mei hei church related sw mak khe ki thu aniu chamna guay kage naimei, taanv tana bammei guay rui na extension khou everyday regular swna tat mak sini, chamnuhmei tuang program azuh nai the. Mi zaeng khou mi tuang pamphlets hei table khou nai bam puni. Nang kage naipui the laalou o, kage mak e twna nai bam ti ge na lana dat ma khang tu sw nang e. Kumna lana nang kai khou guanglou rana kage naimei khou ni, aniu dinc kadailou nuh e, sa kadailou nuh e twmei hei salou nimei tuang the. Kumna mei tuang pamphlet nai bam puni the. Aniu chakhwang swlou khou, thuanc kulou khou, Ravguangc rui zianlouna, mei tuang college khou ruina tingkum kanei kathumh hu thangc ruina B.Ed pass swmei guay tei oja khang ni lani bam de the. Opportunity nai bam the. Mei zaeng khou ruina aniu kage naimei khou aniu rui ni thuanc kulou bam khou, kariapmei tuang the. Kumna khamhmei khou, mei tuang bu kari khouna last Sunday nung ti hei treasurer khou ruina report short short hei kingtowlou puni. Mei dimloumei kaba kiu thu, aniu meic guayna ni assembly khou, business, church tuang business khou, GBM khou guang guang mak khe, guanglou nang namei ni nai the. Kum zaeng khou ruina bu bu tuang income khatni bu bu tuang expenditures tei in short, in brief khou last Sunday of the month khou tithau puni twmei hei salou nimei tuang the. Aniu tatna bammei, guangna bammei ni Ravguangc rui siamlouna meic guayna ruina tiilou rana kalummei le kazauhna tiiguanglou e. Tat dat kamei ni bu khou, tat dat kamei tuang ni aniu how puni. Mi tei thow tuang cho bi ganv khou, nang aniu tuang participation Ravguangc tuang ministry khou, khouna ra makmei mission department ruina baihbaih thang titat bammei nganvna short short information, brief information hei last Sunday of the month khou treasurer khou ruina kingtow puni twmei salou pi tuang the. Thuanc ku the. Kumna sai hei important katina aswmei nai datmei tuang zaeng khou ruina meic guayna khou information hei thaylou dat pi tuang the. Aniu guay tuang camp hei 2 weeks na di the. Kumna this week le next week na di the. Kumna three Sunday naina bam e ni. Asei rui phui tu three Sunday naina bam e. Tuang zaeng khou ruina camp tuang seat hei nasek hangna bam di he. Na thow kummei tat khang opportunity phangmei nunc tei thu salou dat nuh puni e twmei guayna khou tithaylou dat pi tuang the. Either family bam puni, individual bam puni, camp tuang seat hei hangna bam e twmei guayna khou ni tithaylou dat pi tuang the. Next khou ruina aniu camp tuang tat nimei tuang ganv khou, syandui tuang luan nek tu kati tina sini nkhavlou ni e twna bammei kaguayna khang tini mei tuang kaikham hei laalouna bam di he. Aniu guay church tuang biak thangc ruina, aphuam tuang biak thangc ruina, family tuang biak thangc ruina, individual tuang biak thangc ruina mpeyna khang khavloumei ni kum naina bam the. Kummei tuang zaeng khou ruina nangniw tini mpeyna khang thuanc ku pi tuang e. Na kaganv hei hapta kanei naina bam e. Mei tuang tang kani tui di thu camp khang khavlou o twna bam twna asei kum khang thu sa dat bam lak khe twmei guayna khou salou ni pi tuang the. Kumna 2 weeks naimei lungc khou hei camp ta tow mak bam khwan sini, mei tuang camp khang hei tii patlouna ding e twna ningna bammei nunc kaguayna ti hei mei tuang 2 weeks lungc khou hei tiguanglou dat nuh puni e twmei tei camp tuang team biak thangc ruina meic guayna khou tithaylou dat pi tuang the. Na kathumhmei khou ruina aniu zingbangc ta ni important sw hakmei tuang information tei aniu guay tuang camp tuang group khou tei tithaylou kan the. Campers nunc tat nimei nunc kaguayna ti hei, nangniw ruina phungc nimei camp 1 week bam key nimei tuang ganv khou piu key nimei, mei ta baihbaihmei tuang staff nunc guay kage naimei kaguayna ti hei mei tuang information khou tini tithaylou kan e. Tuang zaeng khou ruina asei ni remind swlou dat pi tuang e. Laa nimei tuang puat kaguayna ti hei ready sw bam du khang twmei hei camp tuang team tuang biak thangc ni ti hei tithaylou dat pi tuang the. Na padeihmei khou ruina phuamlingmei guayna thiam thau kaguayna ruina mei tuang camp khang hei kadai swna takei nimei tuang duan kaguayna khang tini ningtowlou bam pu o, family time khou ni, individual tuang prayer khou tini ningtowlou bam pu o twmei hei camp tuang team biak thangc ni tithaylou dat pi tuang e. Kadai swna aniu tat nimei tuang bu hei season hei monsoon season swmei tuang zaeng khou ruina ting tuang problem azuh ni pat bam nuh e. Mi kaguayna hei Ravguangc na zay duaklouna, gayna, katuang gaymei tuang taanv taanc gut nimei tuang ganv khou neihla zaeng gayna khamnammei makna nthuihna taanc kei ngam khang phuamlingmei kaguayna ruina ningtowlou bam di khang ni zaeng mei dat pi tuang the. Khamhmei khou sei hei Bible study nai dat puni. Bible study hei aniu sei luan tuang book hei katina sangmei twna, Isaiah tuang book hei chapter 66, mini Bible twna ni kaw the, kalam kiu thu Bible tuang book guay hei 66 books nai twna ni. Tuang zaeng khou ruina Isaiah book hei katina saeng twna book luaimei pumhmei thu nap tu tuang the, lan sei heavy sw tuang the, tiki mei book hei tingsang twmei thu nap tu zat mak khe ra tu bam thena, asei hei Bible study luaina nap tu puni e twmei tei youth nunc guay khou ni sa talou tu pi tuang the, mei guayna guang chuina guanglou pu o twmei hei biak thangc ni sa update swlou dat pi tuang the, thuanc ku the. Department baihbaihna kumna tithaylou kanmei guay khou tei aniu taanv gay makna tat guat bam di khou twmei sa kariaklou dat pi tuang the. Tau tu kum thei luai kai khang sa di khou, aniu khang tau tuang duan hei piang padatmei lu hei worship team rui zaylou puni. Kum Kumna sai guanglouna bam gaymei members guay khou ni suaihiam gayna laatowmei sw puni the twmei lwm gay the. Guang datmei tuang events azuh guay khatni guangna kumna kazauh kadam laa chamlou dat tiu khang zaenghuay tuang the. Sei tuang program khou lat hei sa twn sa chui ri thay makpui zaeng rui zay zin zay zana zay kei kan the. Kaguak suakmei naimei guay tini kuaklou bam puni e twmei lwm gay tuang the. Tau hei worship team rui lu zayloumei sw kan e. Thuanc ku the Kaipouc, nang rui na aniw tei tingmik pum nzianlou e. Aniw rui taanc nimei, talak nimei kaguay hei nthanmei tuang Bible khou hylou the. Asei Paul rui na Corinthian khou saloumei tuang pary tei aniw mata khat aniw kathay cham e. Aniw khou ningting peyna tiilou the, ki aniw taanv swna taanc pat khang hei kungmei tuang ganv peyna nai e. Kazaeng thu, nang lat piu makpui ganv khou, nang lat piu chui makpui ganv khou, ai ta nimei tanzihmei azuh hei khanglang the. Nang lat ta piupui ganv khou nzianmei kazauhna aniw lat sa sa puni, taanc puni, swan puni, rui puni. Mi tuang suaihiam tei aniw ta ngam khang tan tiilou dat tho. Taanc twna gaanvmei tuang taanv ta aniw ta ngam makmei azuh nai e. Swan twna Suaibaanv tina, sa tina, taanv tina, tang makmei azuh nai e. Talou ti tu thu gay puni the, mei aniu ningting, aniu khou ningting thu nai the. Kazianmei mak zaeng khou taanv mak ngam mak khe. Hei guay ta nang rui kuaklou pu o, asei aniu rui kahak taanv huayna bammei kaguay hei, akhou, mei khou tabui tuang guang tangmei nai cho twmei aniu kathay lana, gaymei tuang ta sa ngam khang, duinamei tuang panty khou gaymei tuang lat sa ngam khang, khat le khat ta kapuang thauloumei tuang lat lu, puanpiu lat sa, taanv rui ta ngam khang pumtan tiilou ta tho. Nang khou pumtan neipui tuang the. Sei mei tuang service duan khou luaimei ganv nang rui khalou e. Aniu rui salou kamei, salou kamei, aniu khang kage naimei guay hei nei chamlou kamei guay nang suaimlou puni the twmei lung gaypui tuang the. Taw thumei tuang bam khou rui kai hanna kani the. Thiammei pui pam khou rui bammei alau nganv khou rui na meic guayna di hei suaihiamlou tuang na neihla rana kai hanna ni the. Guang damei tuang kaganv ganv tuang dam masan aniu khou tingnei simei rui kakum ganv tuang rui na rui thung khou rui duna adol pu o. Hapta sansanmei khou katang taanv bani ta bam sini nang rui na nzianmei tuang ngammei baan rui na lamluai tan talou pu o twmei aniu tuang ravsuai the. Hei guay hei thuanc kuna mathiu phaan swna nang bangc pu rui na Jisu zanc khou thuanc kun hei tuang the. Kaipouc Jisu zanc hymdaihmei sw diu. Amen.